رئيس الجمهورية عطانا مشروع بقيمة نتاع 1.2 مليار دينار، 120 مليار. Quoi, je ne dites pas que je rêve. 120 مليار. 120 milliards. C'est tout. Tamurt am Lezzayer, un personnage am Mir Abdelkader, historique, siwa 120 مليار i yemmériti. قال اخدموا un statut. Ah oui. مع متحف تاع الأمير عبد القادر. C'est-à-dire un statut, mačči une statue. C'est-à-dire rien que le statut. La vidéo-agi txedmeḍ, c'est un statut. Comme quoi vous allez réaliser une statue. En fait, rien que le statut vous coûte 120 milliards. وجاو الدراهم نهار الخميس، داروا لنا la notification. درك كنا في اجتماع من أجل ضبط الأمور لأننا نلونسيوها en étude de réalisation. Tusemma kunwi truḥem-as i ddunit à l'envers. Nekk ǧǧiɣ il faut l'étude de réalisation, le chiffrage, mbeɛd le budget, ad d-yas selon, ah, kunwi à l'envers. À l'envers, à l'envers. الطول نتاع العلو نتاع التمثال 42 متر. التمثال الأعلى في العالم لحد الآن هو نتاع ريو دي جانيرو، فيه 39 متر. 39 mètres, 42 mètres. Tusemma kunwi teǧǧam-as pourboire, 3 mètres pourboire. Mačči 3 euros neɣ 3 dinars. 3 mètres pourboire, 3 mètres paw, di pourboire i s-ǧǧan. هو نتاع ريو دي جانيرو. Rio, Rio, win i ɣ-ten-id-iǧǧan iru. Wallah, Rio, win i ɣ-ten-id-iǧǧan iru. Incroyable. السيف نتاعو. Incroyable. والسيف on va le doter donc de l'option laser. Amek? Laser. L'option laser هذيك تكون متوجهة تنعت القبر. Rebbi ma d ṣaḥit, ma tenna ad tettru, mais en fait, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Laser, tusemma laser-agi, c'est un mot, laser-agi, il va dire, c'est un mot composé, aytmaten. C'est-à-dire, laẓ pour ccab, l'air, nihni. Ccab yeččur d laẓ, nihni ččuren d l'air. Voilà ce qui s'est passé. والحصان يكون عنده cinq supports. Wa irun d amnaṣ fakken رمزا للأركان الخمسة للإسلام. Ah non, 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 non. Jamais tqebiḥ tagi. Ah, tagi wallah ma tɛedda tagi. Tagi c'est une insulte. Wallah, c'est une insulte. Yernu c'est une grande insulte pour l'islam et pour le cheval. Aɛudiw yesɛa rebɛa iḍarren. Ɣur-k awen s-txeddmem xemsa neɣ setta neɣ sebɛa. Parce que nniɣ-awen c'est une insulte pour l'islam déjà. I uɛudiw-nni daɣen, ansi i iɛedda, acu aɛudiw bu xemsa iḍarren, aɛudiw bu xemsa iḍarren, aɛudiw bu xemsa iḍarren, balakut. Aɛudiw yesɛa rebɛa iḍarren, bien sûr, le support i d-tenniḍ, le support d iḍarren-is. Yetbedda ɣef imeẓẓuɣen-is, ad ibedda ɣef iḍarren-is. Yexdem-as rebɛa iḍarren, c'est tout. Balakut. Sinon, là, vous allez donner des idées. Ma yella zik nesɛa bu marteau, tura la iqas un bu ciseau. Ana apparemment tfehmeḍ taṛumit akk d taɛrabt, ad k-id-iniɣ s teqbaylit. I wallah ma txedmem-tt tagi n cinq pieds-agi, wallah, nak wallah ad as-yesseḍher bu ciseau. I usizu txemmeḍ-as, puisque teqqareḍ la statue annect tugar tin n Di Janeiro. I usizu-agi annect-a yili à peu près, la hauteur. Neɣ acḥal, la longueur, neɣ. يكون أعلى من سانتا كروز. أعلى من سانتا.